urip tanpa busi. Kabel busi le. Pagangnya iki piye? Pada video kali ini kita melihat sebuah fenomena di mana sebuah mesin tidak mati ketika kabel busi dilepas. Fenomena ini dinamakan dieseling, yaitu fenomena di mana bahan bakar yang masuk ke dalam ruang bakar masih dapat terbakar karena suhu mesin yang terlalu tinggi. Oleh sebab itu, pada beberapa tipe karburator dilengkapi dengan adanya solenoid valve yang berfungsi untuk memutus aliran bahan bakar ketika kunci kontak dimatikan.